Tsis muaj Maiv tug tub ntxuav quav nws khiav pem os. Nws mas koj paub tias nws khwv nws li. Peb tuaj ua si, ua si qhov twg lub phoj no hu cas ne? Glendale. Glendale. Glendale, California. Peb tuaj ua si ntawm Glendale, California, yeej part Los Angeles na. No yog exercise, cas hauv Fresno tsis muaj tej neeg exercise li no for free li. Ok, peb yuav npaj sawv kev mus San Diego lawm na, mam ntsib nej dua fab tag kis.